guys, hari ini saya akan memperlihatkan bagaimana proses penggunaan mesin perontok cengkeh. Sebelumnya saya akan menginformasikan sedikit bahwa video saya sebelumnya yaitu alat perontok cengkeh terbaik, dan saya simpan di deskripsi agar Anda bisa membandingkan antara alat perontok cengkeh biasa dengan mesin perontok cengkeh. Jadi Anda bisa cek link video saya di deskripsi, yaitu alat perontok cengkeh biasa yang tidak menggunakan mesin. Oke, sebelum lanjut video ini jangan lupa untuk klik like, subscribe, dan komen. Oke guys, terima kasih udah subscribe channel ini, dan yang belum subscribe bisa bantu channel ini dengan mengklik subscribe agar channel ini bisa terus berkembang. Pertama kita lihat dulu bentuk dari alat ini. Yang ditunjuk ini adalah tempat keluarnya buah cengkeh yang berukuran besar. Kemudian yang ini adalah tempat keluarnya gagang cengkeh yang ukurannya agak besar. Kemudian yang ini tempat keluarnya gagang cengkeh yang berukuran halus. Kemudian kita ke yang terakhir adalah yang ini adalah tempat keluarnya buah cengkeh yang berukuran kecil. Ini adalah mesin yang digunakan oleh alat perontok cengkeh ini, yang katanya untuk sekitar 400 liter cengkeh itu bisa mengkonsumsi BBM sekitar setengah liter. Jadi menurut yang punya ini bisa dibilang lumayan irit. Sekedar informasi, sekarang harga alat ini sudah mencapai 30 jutaan. Yang ini adalah tempat penanganan ketika mesin tersedak. Oke, sekarang kita lanjut ke proses penggunaan mesin perontok cengkeh ini. Pertama kita masukkan cengkehnya dengan perlahan, jadi tidak boleh terlalu banyak karena mesinnya bisa tersedak. Kemudian cengkeh akan keluar di lubang yang pertama ini, dan hasilnya seperti ini. Dan masih ada beberapa gagang yang ikut turun. Kalau misalnya banyak gagang cengkeh yang turun seperti ini, itu bisa dilakukan 2 kali atau diulang sekali lagi untuk mendapatkan hasil yang lebih bagus. Kemudian buah cengkeh ini disaring kecil ya, kemudian dipilih satu-satu gagang yang tertinggal. Kemudian ini adalah gagang cengkeh yang besar yang keluar dari lubang yang di atas. Berhubung di gagang cengkeh ini masih ada beberapa buah cengkeh yang jatuh, maka nanti akan dilakukan proses pabrikan 2 kali. Jadi nanti untuk yang kedua kalinya, maka gagang cengkeh yang keluar akan lebih bersih. Jadi ini adalah penampakan pembuangan gagang cengkeh. Kemudian ini adalah penampakan gagang cengkeh yang sudah dikelola 2 kali. Jadi hasilnya tinggal sedikit buah cengkeh yang jatuh. Selanjutnya cengkehnya tinggal dipilih satu-satu karena sudah tidak banyak, jadi lebih mudah. Selanjutnya ini adalah gagang cengkeh yang keluar yang berukuran kecil atau yang halus. Selanjutnya kita ke lubang yang terakhir, yaitu tempat keluarnya cengkeh yang berukuran kecil. Ini hasilnya. Yang nantinya akan disaring kecil, kemudian dipilih satu-satu sampai bersih. Ini adalah cengkeh yang keluar dari lubang pertama saat gagang dilakukan pabrikan kedua. Oke, itulah proses keseluruhan dari penggunaan mesin perontok cengkeh ini. Dan kembali saya sampaikan, mohon bantu channel ini dengan klik like, subscribe, dan komen ya di bawah. Dan informasi tambahan bahwa ukuran alat ini panjangnya kurang lebih 3 meter dan lebarnya kurang lebih 1 meter. Oke, jadi dengan video ini Anda bisa membandingkan antara mesin perontok cengkeh dengan alat perontok cengkeh sederhana yang linknya saya simpan di deskripsi. Setelah menonton video saya yang saya sudah simpan linknya di kolom deskripsi, tinggal Anda yang membandingkan mana yang lebih bagus menurut Anda. Pilihan Anda yang menentukan. Tulis di komen ya.